Ӏабдуллахь ибн Джахьш ал-Асади бохуш волу лераме къонах вара. Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀоьца гергарло а долуш, ислам динангахь, ислам дин тӀелацарца хьалхе яьккхина а волуш. ТӀаккха Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ши чо яра ненан агӀор. ХӀунда аьлча Умаймат бинту Ӏабдил-МутӀалиб, иза Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нана йош хилла иза. ТӀаккха иштта Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кхуьнан новца а волуш. ХӀунда аьлча Ӏабдуллахье йоша Зайнаб бинт Джахьша Делан Элча лераме хӀусамнанойх яра, хӀусамнана хилла, тӀаккха иман диллина нехан нанойх яра, нана а хилла. Иштта ислам динехьа эггара хьалхоха ла илаха иллаллахӀ аьлла долуш долу байракх Делан Элчано шега дӀабаьлла къонах вара Ӏабдуллахь ибн Джахьш. Ислам динехьа, ислам динанна эггара хьалхоха байракх айбина къонах вара. Иштта ислам динахьа, диненгахьа эггара хьалхох амирул муъминин аьлла, шех цӀе тиллина волуш волу къонах вара. Иннаху Ӏабдуллахь ибн Джахьш ал-Асади. Ӏабдуллахь ибн ал-Джахьш ал-Асади вара. Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ден вашаца цхьана каш чуьйхьа велла, Дала цунна сий дина къонах а вара. Ӏабдуллахь ибн Джахьша Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дарул Аркъам бохуш йолу метте даӀват дан, ислам дин чу баьхкина болуш болу нахаца цу чуьйхьа вахалла иман диллинчарах вара. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат дан бусалба нахана могийча, Медината хӀижрат дина вара. Шен дин а эцна, къурайшахара, цаьргара долуш долу зуламахара, таӀзарахара ведда вахана. Мединате дӀавахана, дӀабахана болуш болу мухӀажирехара шолгӀа волуш волу мухӀажир вара. Абу Салама кхул хьалха ваьлла а волуш. Ӏабдуллахьана шен махках валар я шен гергара нахахара къастар, шен вина, шен кхийна болуш болу махкахара валар иза цӀена хӀума хилла дац. Мединат иза вахалла Хьабашай хӀижрат динчарахара ву Ӏабдуллахь. Амма Медината кхо хӀижрат деш заман чуьйхьа, кхо дина долуш долу хӀижрата готтур шуьйра хилла, хӀунда аьлча Мединатера дӀавоьдучу хенахь шен берриг гергара нахаца, кегий, боккхий нахаца шен тайпанца ала мегар долуша хӀижрат дина вара. Шен рицкъ Ӏотессина, шен бохам Ӏотессина, Макка йитина дӀавахана вара. Цунна цкъа ислам динанна мутӀахь долуш, цуьнан тайпа ийманан гахь долуш. ТӀаккха яруша шой махках бевлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀижрат де аьлча, яруш бехаш хилла йолу меттигаш яс елира. Цхьа а саг цигахь ца лелча санна, тӀехволуш а цига саг ца нийсавелча санна, цуллал яс елира яруша бехаш Ӏеш хилла йолу меттигаш. ТӀаккха дукха ца ялар Ӏабдуллахьо хӀижрат дина, яра Ӏийна хилла волу метте Абу ЖахӀлий, цуьнан доттагӀий болабелира. Аса церан Ӏадате ма-хиллара, хӀижрат хьамо дина, мила дӀакъаьстина вайхахара бохуша, цунах бӀаьрг тухуша, цига хьавус аьлла, болабелира уьш. Абу ЖахӀлаца Ӏутбат ибну РабиӀа вара. ТӀаккха Ӏабдуллахье цӀена тӀовш тӀекхаьчча, Ӏутбато цуьнан цӀийне дӀа а хьаьжна, элира: цуьнан цӀа гӀамарша чу хьекхуш, оцу мохо а неӀарша елла а йийллина, цхьа а да цу чу ца Ӏийча санна, дасаделла лаьтташ дара. ТӀаккха и цӀа дайча, Ӏутбато элира: أصبحت ديار بني جحش خلاء تبكي أهلها. Бану Джахьши цӀенош, бохамаш, церан дезалан делхаш латта дисса-кх тахана. И къамел хазача, Абу ДжахӀло шен боьха дог боьхалла окху метте а гучуяьккхира. Абу ДжахӀло элира: ومن هؤلاء حتى تبكيهم الديار؟ Ерш милаш ба те? Ай, ерш цхьаккха ма бацай. Кханна кхеран бохамаша белхал а. Цул тӀаьхьа яра къамел Ӏабдуллахьа кхечира. Ӏабдуллахье ларе кхечира яра. Цул тӀаьхьа шен ларе кхаьчча, Делан Элчанага дӀаэлира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хилларг. Абу ДжахӀл ма ва шен цӀа хьаэста. Муха паччахьо шен куьг кӀелхьа болуш болу нахана тӀехьа алал леладо, иштта шен бохам хьаэста, шен ловрг цу бохамаха лелош, бохамах долуш долу рицкъ духкуш а Ӏеш аьлла. Къамел дӀахазача, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ألا ترضى يا عبد الله؟ ХӀай Ӏабдаллахь, хьо реза хирг вуй, أن يعطيك الله بها دارا في الجنة؟ Хьо реза хирг вуй, хӀай Ӏабдаллахь, хьан окху дуьненан болуш болу бохамах АллахӀ Дала ялсамани чуьйхьа хьуна бохам баьлча, бохам кечбича аьлла. ГӀозваьлла Ӏабдуллахьаса жоп делира: بلى يا رسول الله. Хирг ва дера, и Дала вайтина Делан Элча. Цул тӀаьхьа Делан Элчано элира: فذلك لك. Хьуна ялсамани чуьйхьа бохам хирг болуш бу хьуна, я Ӏабдаллахь. Цул тӀаьхьа Ӏабдаллахь чӀогӀа гӀозваьллара боху. ЧӀогӀа гӀаддайнера цуьнан, цулал гӀозваьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏабдуллахь оцу къурайшийн баланах кӀелхьарваьлла, церан таӀзарах кӀелхьарваьлла, Маккара хьан кӀелхьарваьлла, Мединате ансариш хьошалла деш садоӀуш вара иза. СапаргӀатдаьллера цуьнан. ТӀаккха шен хьегна долуш долу баланаш дицдалла герга озаделлера кхунна. Амма АллахӀ Дала шена дукха безаш болуш болу лайнаша зер суннат ма-хиллара, АллахӀ Дала иза паргӀатваьллаче паргӀат ца витара иза. Ӏабдуллахьан шен дахарехь цкъа а хилла доцуш долу зе хилийтарца зийра иза. Шен дахарехьа иштта хилла боцуш болу Ӏаткъам тӀеӀоттабалийтарца АллахӀо зийра иза. И тайпа хӀума шен дахарехьа цунна хилла я тӀеӀоттаделла а дацара. Цо иман диллинчул тӀаьхьа а, иман диллалла а. ТӀаккха ладугӀур ду вай, муха зийна иза АллахӀо, тӀаккха муха цӀанвина иза АллахӀо цуьнга Дела долуш долу сакхталлах. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бархӀ сахьаби вовшах туьйхира. Къурайшийн къапиле, ай, къапил бахар, тобе, дохкар-эцар лелош. Дохкар-эцар лелийна йогӀуша, царна хада, цара хӀун леладо хьажа баха беза шу аьлла. Иза ислам дин чуьйхьара тӀеман агӀора баьккхина болуш болу ког бар эггара хьалхо. Цу халлаций бусулба наха тӀамаца доьзна долуш долу хӀума лелийна а дац. Яра Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашта тӀебиллина эггара хьалхох болх бар тӀеман агӀор. Разведка арка даккха вай цунах. ТӀаккха оцу бархӀ сагана юкъе вара-кх вай вийцаш волуш волу Ӏабдуллахь ибн Джахьш. Иштта СаӀд ибн Аби Ваккъас вара. Цул тӀаьхьа элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен и бархӀ саг вовшах тоьхча: «لأؤمرن عليكم أصبركم على الجوع والعطش». Шу бархӀане шен хьалха воккхург ма ва, Шухара эггара чӀогӀаха собарех верг, цунна моцал тӀееча, цунна хьогалла тӀееча аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа оцу тобанан байракха Ӏабдуллахьан дӀабелира цо, кхеран эмир ву хьо аьлла. ТӀаккха бусурбанех эггара хьалхох тӀаман кечйина йолуш йолу тобанан хьалха ваьккхина эмира а вара иза. Иза ваккхара исламан тарихо дӀа а язйина. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо дан дезаш дерг, цо дӀабахьа безаш болуш болу болх цунна билгалбаьккхира. ТӀаккха яздина кехат делира цо цунна. Цул тӀаьхьа декхар дина тӀе а диллира, шина дийнахь некъ баллалц цу кехат чуьйхьа ма хьожийла хьо аьлла. Цул тӀаьхьа асхьабаш новкъа бевлира, шина дийнахьа некъ бинчул тӀаьхьа Ӏабдуллахьас кехат хьа а дийллина, цу кехат чу хьаьжча, цунна карийра: «إذا نظرت في كتابي هذا فامض حتى تنزل نخلة بين الطائف ومكة فترصد بها قريشا وقف لنا على أخبارهم». Делан Элчано яздина хиллера: «Оху кехат чу нагахь санна хьо хьожахь, Нахлат бохуш йолуш йолу метте дӀагӀуьйлахь». Иза Мединат Маккахь юкъе йолуш йолу меттиг я иза. Цул тӀаьхьа цига хьайогӀуш къурайшийн къапила хиркехь хьуна, а къапила лорийлахь, цара хӀун дохь, цара хӀун леладо, цига хьабогӀуш берш милаш ба, тхуна царах лаьцна хабар а далахь аьлла, яздина хиллера Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа шен кехат дӀадешча, Ӏабдуллахьас шеца юххе болуш болу накъосташна а болх дӀакховдийра. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀе ма диллина, иштта цу къапилаха цунна тӀе а вахана иза лоръян. Иштта шена тӀе ма диллина, ницкъаца цига цхьа къа а ца вига. Шена ловш верг юхаволийла, шена ловш верг суна тӀаьхьа а хӀоьттина хьавогӀийла аьлла, элира цо Ӏабдуллахьас. Мила хаьа шахӀадат дезаш ву, мила хаьа АллахӀан новкъа кхалха ловш ву, шена тӀаьхьа а хӀоьттина хьавогӀийла аьлла, элира цо. Цул тӀаьхьа кхуьнца болуш болу доттагӀаша: «سمعا وطاعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم», элира. Тхо Делан Элчанга ладугӀуш ба, цуьнан декхар кхочур дер долуш а ба, цунна мутӀахьа ба аьлла, царахара цхьа къа а юха ца волуша, Ӏабдуллахьаца дӀабахара уьш а къапила сеха. Оцу Нахлай дӀа а кхаьчна, айдаьлла долуш долу гунаш ламанаш тӀехьара, оцу къапила сеха хӀоьттира уьш. ТӀаккха геннара хьайогӀуша цу къапилаха бӀаьрг кхийтира, цара юкъе вара Ӏамр ибн ал-Хьадрами, ал-Хьакам ибн Кайсан, Ӏусман ибн Ӏабдиллах, тӀаккха цуьнан ваша МугӀайрат. ТӀаккха цу заман чуьйхьа Къурайшо дохкар-эцар лелоша хилла йолуш йолу кишмиш, иштта цӀокеш духкуш хилла цара. Иштта кхидӀа долуш долу дохкар-эцар лелош долу хӀуманаш а, дахьаш богӀуш а виъ саг карийра цара. ТӀаккха цул тӀаьхьа нах бейча, окхара шоашта юкъе хоттабелира уьш, кхеран хӀун дан деза аьлла. Даьла Элчано кхаьрга аьллера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, лорабийлаш уьш, царах лаьцна тхуна хабар а далаш. Амма оцу кехат чуьйхьа Даьла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шоашта тӀедиллина долуш долу декхар белгал долушехьа, юха а вовшийн хоттабала болабелира уьш. ТӀаккха аха хӀун яра хьуна аьлча, Мухьаррам буттан тӀаьхьал денош дара уьш. Ашхурул хьурум олу-кх. Зулкъиъда, Зулхьиджа, Мухьаррам, Раджаб биъ бутт чу боьдуша, оцу биъ баттан чуьйхьа Ӏарбоша вовшийн тӀом беш ца хилла. ЦӀий хьаьрчан, чӀир хьаьрчан саг валахьа, иза шена вайча, оцу буттан ларам беша, дӀавохуьйтуш хилла цара. ТӀаккха оцу хенан чу нийсабелла уьш. ТӀаккха вовшийн къамел деш, элира цара: «Яруша, ТӀом бан хьарам дина беттанаш дан вайна. Нагахь санна вай овш бобахьа, хьарам хӀума дерг дан вай. ТӀаккха окху беттанийн хьурмат дохорг а дан вай, тӀаккха берриг Ӏарбой вовшашта эгӀазга а бигур бан вай аьлла. Нагахь санна вай овша мукъа битахь, хьа а ца лоцуш, я бо а ца беш, вай овша дӀабахийтахь, овша Макката чу кхочур бан, тӀаккха Макка хьала а Ӏо а тӀом бан мегаш дац. ТӀаккха цара шошта, цара дан кхормазалла корорг аьлла элира цара. ТӀаккха цул тӀаьхьа къамел дина церан барт хилар, оцу бархӀане барт хилар, ерш боба беза аьлла. Ерш боба а беза, лоцуш верг йисарой вина, оьцуш ерг хӀонца хьаэста, иштта а болх бан беза царах аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа оцу виъ саганна тӀе а лаьтта, царах хӀара Ӏамр ибн ал-Хьадрами вийра цара, иза боьха мушрик хилла иза. ТӀаккха Хьакама иштта цхьаькха йисарой лецира цара, цхьаъ ведира церан. Цул тӀаьхьа Ӏабдуллахо церан хьалаьцна болу йисарой хьалха а бехина, церан хӀонцаша хьаэста Медината хьаван аьлла новкъа ваьллара иза. Мединат хьакхаьччул тӀаьхьа Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йисарой тӀебигича, Делан Элча кхийтира кхара дин долуш долу хӀуманах, кхергара Дела долуш долу сакхталлах кхийтира иза. Кхара сагаве ца мегиша долуш долу беттанаш чуйхьа, церан юкъе лаьтташ долуш долу, цара лоруш хилла долу Ӏадат дохадиной кхийтира иза. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, чӀогӀа йоккха инкарло йира цаьрга. Цул тӀаьхьа чӀогӀа эгӀазга вахара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Делан Элчано элира: «والله ما أمرتكم بقتال». Валлахи, ас шуна тӀе ма ца диллинера тӀом бар. «وإنما أمرتكم أن تقفوا على أخبار قريش وأن ترصدوا حركتها». Шуна ас тӀедиллинера къурайшийн хьоланиг хьажа, цаьргара хьадогӀуш долу хабарш вайна тӀедаа. Шен шуна тӀом бан тӀе ца диллинера, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа цара хьаволийна волуш волу ши йисаро дӀаотта а вина, цаьрта хӀун дан деза бохуш, эвлеш вара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Цул тӀаьхьа цара хьайена йолуш йолу хӀонца а хьа а ца ийцира. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба наха тӀом бан а бахана, цара хьайехьаш йолуш йолу хӀонцахара готтура дакъа хьаэцаш хилла, амма окху хӀонцахара хьа ца ийцира цо. Цул тӀаьхьа Ӏабдуллах кхийтира, шега Дела долуш долу сакхталлах кхийтира иза. Шен Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀедиллина долуш долу декхар дохадинойла, цуьнца харц венойла а кхийтира иза. Боккъала а Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бӀостанехьа бахкар бахьана долуш, шоаш хӀаллакьхила герга бойла а хайра цара. ТӀаккха церан гӀайгӀане лийгира уьш, бала бара цаьрга. Охьавсара уьш. ТӀаккха иза ца тоуш санна, царна хила болуш болу бала кхин болуш болу бусалба наха тӀебазбира цаьрга. Бусалба наха Ӏабдуллах хьавейча, никъ хуьйцура, салам а ца лора Ӏабдуллахьага. Цара олура: «خالفوا رسول الله», Делан Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, декхарах боьхна-кх уьш, цунна бӀостанехьа баьхкина-кх уьш. ТӀаккха иза доцург а Ӏабдуллахьан кхин а цхьа дукъ гижа кхийтира. Аса хӀун дара хьуна аьлча, Къурайшо кхара дина долуш долу хӀуманнах бахьана лехира. Ӏарбошна юкъе Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀом бан мегаш доцуш долуш долу беттанашкахь тӀом беш а ву, нах бобеш а ву, хӀонцаш эцаш а ву бохуш хабар доржийра цара. ТӀаккха иза доцург а Ӏабдуллахьан кхин а халох дара Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Делан Элчанах эхь хатар. ХӀунда аьлча Делан Элча вон хьалангахь оттайнера цо. ТӀаккха хан-зама яьлира, Ӏабдуллах Цуьнца болуш болу накъосташкахь, накъостий гӀайгӀане болуш. Буьйса дийнах таръеллера цаьрта. Вахар вар доцуша, араваьлча, нах реза боцуш, нах гара хьезуш, цу балангахь бара уьш. Дала Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаьрда реза воцуш вара. Амма вай тохур ма-аллара, Дала Элча, АллахӀ Дала Ӏабдуллахьа кху бахьанаца зийра. АллахӀа иза мила хаа шен лай зийча, цунах къинхетам бо. Цо иза зуьйш ма вац, цунах къинхетам бархьам бан. Йоккха ца ялар, Ӏабдуллахьан нах тӀех болабелира, Ӏабдуллахьан кхаъ бохуш, цунна мер бетталуш, цунга саламаш луш, кхаъ бахьа хьуна, хӀей, Ӏабдуллахь, бохуш. Ас хӀун кхаъ бара аьлча, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аят доьсар тӀе, Ӏабдуллахьага Дала долуш долу гӀолата цӀандеш, шен лакха а сийлахь волуш волу АллахӀ Дала цӀандира цуьнан гӀолат. Делан Элчанна тӀедоьсар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه». АллахӀ Дала боху Делан Элчанга: «يسألونك عن الشهر الحرام». Цара хьоьга хоьтту-кх могайна тӀом бан, могайна доцуш долу баттанашкахь тӀом барах лаьцна. «قل», дӀаала Ӏа цаьрга: «قل قتال فيه كبير». Цу беттанашкахь тӀом бар, АллахӀ дозанаш дохадар да хьуна. Иза доккхий белханехара болх а ба хьуна. «وصد عن سبيل الله». Иштта Дала оттайна долуш долу доза ходадар а да, «وكفر به», цуьнца керсталла дар а да. «والمسجد الحرام وإخراج أهله». Оцу аятаца АллахӀа цӀанвира Ӏабдуллахь. Амма боху АллахӀ Дала, цуллал а доккха дерг да хьуна, хӀей элча, оцу мушрик наха бусурба наха Маккатара арабахар. Цуллал а доккха дерг да хьуна. Я аята вай дийцина долу хӀуманна хьокъехь доьсана да яра. Оцу Ӏабдуллахьаса Ӏамр ибн ал-Хьадрами вер хьокъехь доьсана да яра. ТӀаккха АллахӀ Дала боху: иза вералал доккхах да хьуна оцу мушрик наха бусурба нах Маккара арабахар. АллахӀан хьалашка иза цуллал а доккхах да хьуна. «والفتنة أكبر من القتل». Фитна бохуш долу дашангахьа вийцаш верг мушрик ва, Ӏамр ибн ал-Хьадрами ва. Цара лоттош хилла долуш долу фитна бусурба нахана тӀе, цара лоттоша хилла долу таӀзар, иза доккхах да хьуна, цара вийна волуш волу цу саганал аьлла, иштта АллахӀа цӀанвира иза. Цул тӀаьхьа боккъала Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, гӀоза а ваьлара. Иштта цара хьаййина йолуш йолу хӀонцаш хьаийцира цо, тӀаккха ахчан дуьхьал хьалаьцна болуш болу йисархой дӀа а хийцира цо. ТӀаккха Ӏабдуллахьас дина долуш долу цу хӀуманна реза а хилар Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча цара дина долуш долу гӀозота иза ислам дин тарихегахь цӀена хӀума дара иза. «فغنيمتها أول غنيمة أخذت في الإسلام». Цара оцу мушрик нахагара яьккхина йолуш йолу хӀонц ислам динехьа эггара хьалхох яьккхина йолуш йолу хӀонц яра иза. «وقتيلها أول مشرك أراق المسلمون دمه». Цара Ӏонайна долуш долу цӀий оцу мушрик нехан, ислам дин чу мушрик нехан эггара хьалхох Ӏонайна долуш долу цӀий дара иза. «وأسيرها أول أسيرين وقعا في أيدي المسلمين». Цара лаьцна хилла болуш болу йисарой, уьш ислам динехь эггара хьалхоха лаьцна болуш болу йисарой бара уьш. «ورايتها أول راية عقدتها يد رسول الله صلى الله عليه وسلم». Иштта цаьрга баьлла хилла болуш болу байракха тӀаманна, тӀома говзаллангахь, тӀом дӀабахьарангахь эггара хьалхо айбина байракх бара иза. «وأميرها», оцу ша долу хӀуманна хьалха ваьккхинарг а, ша болу болх дӀакхаьхьнарг а иза Ӏабдуллахь ибн Джахьш вара, мила хаьа, ислам динангахь эггара хьалхо цӀе тоьхна ву, амирул муъминин аьлла. Цул тӀаьхьа Кхуза тӀе дӀа ца дирзира Ӏабдуллахь дахар. Бадр тӀамахьа дакъа лецира Ӏабдуллахьас. Дала Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀам говзалла шегахь хатта а хоттуш, шеца дага а волуша, иштта дӀабаьхьира цо а тӀом а. Цул тӀаьхьа йоккха хан ца яьлара, оцу Бадр тӀамо Ӏовжийна долуш долу дегнаш, оцу Бадр тӀамо йина йолуш йолу човнаш Къурайшан дӀа ца йирзинера, цу човнех мо ца бинера цара. Цул тӀаьхьа Къурайшо Ухьуда тӀом корзах беккхира. ТӀаккха а тӀом корзах баьлла а болуш, мушрик нах, бусалба нах тӀаманна чучу бахана а болуша, Ӏабдуллахьас элира шена юххе хилла волуш волу СаӀд ибн Аби Ваккъасага. Яра дийцаш верг СаӀд ву вайна. СаӀдо дуьйцу, Ухьуд тӀом болучу хенахь Ӏабдуллахьаса шега кхета а кхетта элира: «ألا تدعو الله؟» Яр хала хан яр, буьрса хан яр яр, Дала жоп дала мегаш хан яр яр. Аллахьага ца доьхий Ӏа, элира цо шена тӀе а веана. «قلت بلى», дика дан, доьху вай шига Аллахьага аьлла, оцу тӀаман юкъе тӀом боьдуш болушехь цхьана йисте дӀа а хӀоьттина, доӀа дан волавелира СаӀд. ТӀаккха СаӀдо дуьйцу шен дина долуш долу доӀа. СаӀдо иштта доӀа дира: «يا رب، إذا لقيت العدو فلقني رجلا شديدا بأسه». СаӀдас дийхира: «ХӀай сан Дела, окху тӀамахьа соха буьрса а волуш, шога а волуш, чӀогӀа эгӀазго хана а волуша, тӀемало нийсавийлахь. شديدا حرده, чӀогӀа эгӀазго хана а волуш. أقاتله, суна цуьнца тӀом бар а нийсадийлахь. ويقاتلني, ас сох лота а вийлахь. ثم ارزقني الظفر عليه, цул тӀаьхьа суна цунах толар а луьйлахь. حتى أقتله وآخذ سلبه. Соьга аса вейта а вейталахь, цунаха, цунна герза а, цунна тӀебогӀуш болу тӀеман гӀирс а суна хӀонца а йийлахь цунах аьлла. Цул тӀаьхьа СаӀдо боху, шен а доӀа дича, Ӏабдуллахь ибн Джахьшо «Амин» элира, цул тӀаьхьа Ӏабдуллахьа доӀа дан дӀаоьттара боху. ХӀун доӀа дина цо? ТӀамах кӀелхьарваккха шен аьлла дина цо доӀа. Шена чов ма хилийта аьлла дина цо доӀа. Я шен дезал кӀелхьарбаха аьлла дина цо доӀа. Ца дина, валлахӀи. Цо дина долуш долу доӀа АллахӀ аятий шен корта ӀотаӀоша дина доӀа дан цо: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض». Сихлийлаш Дала къинхетаме, сихлийлаш ялсаманашка, мила хо ла йолуш йолу шорала шен йолуш йолу ялсамане сихлийлаш бохуш долу аятан корта ӀотаӀош дина доӀа дан цо. Ткъа кху доӀа дина Ӏабдуллахьас. Ӏабдуллахьас элира, куьгаш хьаладахийтина: «اللهم ارزقني رجلا شديدا حرده». Я АллахӀ, окху тӀам юкъе буьрса а волуш, шога а волуш, чӀогӀа летташ волуш волу тӀемало шена дуьхьал нийсавийлахь. «أقاتله فيك», хьан дуьхьа, хьан дош лакхадаккхархьама, со цунах летарга а волуш, «ويقاتلني», ас соха летарга а волуш. «ثم يأخذني», цул тӀаьхьа, хьовсалаш, цул тӀаьхьа сох ас тоьларг волуш, «فيجدع أنفي وأذني». Аллаху акбар. Цул тӀаьхьа ас сох тоьларг волуша, со вожийначул тӀаьхьа цо сан мара а, сан лаьрга а цо хьадоккхург долуш. Аллаху акбар. Ма тамашийна доӀа даккха яра. АллахӀага дехуш ву яра. Шен вейта а вейта, АллахӀ новкъа тӀехьа, шен лаьрга а, шен мара а хьа а баккхийта. ТӀаккха хӀунда дина цо а доӀа? Цунна тӀехь боху Ӏабдуллас доӀа деш: «فإذا لقيتك غدا قلت». Нагахь санна со кхелханчул тӀаьхьа къемат дийнахь ахь соьга аьлча, боху цо: «فيما جدع أنفك وأذنك». Хьан мар, хьан лерг хӀун бахьана долуш даьккхина, мила бахьана долуш даккхийтина ахь аьлча, Ӏа соьга хаттар дича, боху цо Аллахьага, шен арка долуш: «فأقول فيك وفي رسولك». Сан лерг а, сан мар а хьан новкъа тӀехьа, ахь вайтина волуш волу элчин новкъа тӀехьа даьккхина ма дан, шен арка долуш. «فتقول: يا الله», кхана Ӏа арка долуш: «صدقت», бакълийна-кх хьо, хӀей Ӏабдуллах, аьлла. Иштта доӀа дира цо. Цул тӀаьхьа СаӀдо дуьйцу: «لقد كانت دعوة عبد الله بن جحش خيرا من دعوتي». Ӏабдуллахьас дина долуш долу доӀа сан доӀал а дикох ма дара, боху СаӀдо. Аллахь Дала йоккха хан ялале Ухьуд тӀам тӀехьа шахӀадат ма делира, боху Ӏабдуллахьан. «كما أكرم بها خاله سيد الشهداء حمزة بن عبد المطلب». Муха а Хьамзат вежар ибн Ӏабдул-МуттӀалиб цу тӀеман майдан тӀехьа Ӏабдуллахьа ма вежар, шахӀида а волуш. Цул тӀаьхьа дуьйцу СаӀдо, шена иза а ди чекхдолуш ван ма вайра. «وقد قتل ومثل به». Иза вийна а ма вара, кхелхина ма вара иза, цуьнан дакъа тӀехьа кхерадана а ма бара. Ай, цуьнан дакъа тӀехьара меженаш ехина а ма яра. «وإن أنفه وأذنه لمعلقان على شجرة بخيط». Боккъала а, боху цо, цуьнан лерг а, цуьнан мар а цига юххе дехаш долуш долу довзан тӀехьа хьа а даьккхина, тӀетегна а ма дара. Аллаху акбар! Хьала уьйлина Ӏуьллуша ма дара цуьнан мар а, цуьнан лерг а. Иштта цу кепара жоп делира Аллахо Ӏабдуллахьан. Цу кепара толам баьккхира цо ялсаманица. Цу кепара Аллахьан хьалашка шен дӀа а хӀоьттича, шена дӀаохьа бух кечйира цо. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Хьамзай, Ӏабдуллахь ибн Джахьший цхьана лахьди чу Ӏо а виллар, тӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, велхаш а волуш. Цуьнан ӀодохуШ долу тӀадамаш цу шинне дакъана тӀедетталуш а долуш. Иштта кепара къонах вара Ӏабдуллахь ибн Джахьш. ТӀаккха тахана хьо Мединате Ухьуд лам болчу вахача, цу тӀам тӀехьа дӀакхелхина болуш болу шахӀидаш, 71 шахӀид ву. ШахӀидаша Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, макъбаратул-жамаӀийя олу цунах. ХӀора сагана цхьацца каш даьккхина, дӀа ца буьхкина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, берриг цхьаьна латта хьалаэхкина, Ӏобехкина цо, Хьамзай, Ӏабдуллахьий, кхин цхьаккха сахьаби воцург, МусӀаби воцург. ТӀаккха кхо сахьаби къоста а вина, цхьаьна дӀавоьллина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха тахана хьо цига вахача, дӀа бӀаьрг тоьхча, Хьамзай, Ӏабдуллахь ибн Джахьший каш холуш а дан. ДӀавоьллина меттиг а холуш а я, иштта нах дӀабуьхкина меттиг а холуш а я. ТӀаккха иштта дийцар долуш вара Ӏабдуллахь. Иштта дахар долуш вара. Дала дуьхьал водича хенахь, кхелхича хенахь Ӏабдуллахь воккха а ца хилла. 49, 49 шо кхачалаш цу юкъе хам ца хилла цунна. Амма цунна ховш хилла, ялсаман шен бала безаш болуш болу мах а иза байхирг боцийла. Иштта цу кепара толам баьккхина цо дуьненан а, эхартан а. والحمد لله رب العالمين. АллахӀ реза хуьлийла шуна догӀанна.